Qhia koj ntau rau hauv Google hais tias lub teb chaws twg uas phom sij tshaj plaws nyob rau South America. Google yuav qhia rau koj hais tias yog Colombia. Tab sis kuv xav los qhia rau koj hais tias ib txwm nws tsis zoo li ntawd, koj puas ntseeg? Lub teb chaws uas koj tab tom pom tam sim no hu ua El Salvador. Nyob rau lub teb chaws ntawm no lawv muaj ib qhov teeb meem loj vim rau qhov hais tias lawv muaj nyuam laib coob thiab neeg phem ntau tshaj plaws. Pab nyuam laib ntawm no muaj lub npe hu ua MS-13 thiab pab nyuam laib txoj kev 18. Ob pab laib no lawv yog yeeb ntsuab na. Twb tau muaj peb rau tawm lub xyoo uas lub teb chaws ntawm no raug cov nyuam laib ntawm no khoo yam uas cov nom tswv ua dab tsi pab tsis tau cov laj mej pej xeem ntau li. Tsuas yog hais tias muab txhom coj mus kaw ces tsis ntev rov qab muab tso tawm los xwb, rov los ua phem rau sawv daws dua. Nyob rau txhua txhua lub xyoo yuav tsum muaj neeg tuag txog li 3000 mus rau 6000 uas raug cov tib neeg phem ntawm no muab tua nyob rau hauv lub teb chaws ntawm no. Tab sis txhua yam nws yuav hloov pauv thaum tus txiv neej ntawm no nws sawv los ua nom na. Tus txiv neej ntawm no nws muaj lub npe hu ua Bukele. Nyob rau thaum xyoo 2019 Bukele tau sawv los ua lawv tus nom. Ua ntej Bukele yuav los ua nom, Bukele tau cog lus rau laj mej pej xeem sawv daws hais tias yog laj mej pej xeem xav nws ua lawv tus nom ces nws yuav muab cov nyuam laib los yog cov neeg phem ntawm no rhuav tshem kom tag. Yeej vim yog li no laj mej pej xeem sawv daws thiaj li pom zoo muab Bukele ca los ua lawv tus nom loj. Thaj yam uas thaum Bukele tau ua nom ces Bukele uas hu tag nrho cov tub ceev xwm thiab tub rog nyob rau hauv lawv lub teb chaws los ua ib pawg. Dhau ntawd ces nws kuj muab cov tub rog thiab tub ceev xwm ntawm no faib mus rau txhua qhov chaw uas nws xav hais tias zoo li ib nyuag txom nyem thiab ntxim li yuav muaj cov neeg phem los yog cov nyuam laib ntawm no ces coj cov tub rog thiab cov tub ceev xwm ntawm no mus zov kom tsis txhob muaj tib neeg ua tau phem ntxiv lawm. Tab sis tsuas yog hais tias lam tso tub rog thiab tub ceev xwm mus zov xwb, twb ua li cas los yog txhom tsis tau cov neeg phem ntawm no ntau, tsuas yog txhom tau me me xwb. Tab sis txhua yam nws yuav hloov nyob rau thaum xyoo 2022 lub 3 hlis vas thib 25 txog 27. To a bloody weekend. 62 homicides on Saturday, the most in one single day in more than 20 years. Nyob rau peb hnub ntawd tau muaj 83 tus tib neeg raug neeg phem muab tua pov tseg yam uas tsis tau muaj txoj kev txhaum dab tsi li. Yeej vim hais tias muaj qhov xwm txheej no ces Bukele thiab cov nom tswv El Salvador lawv sawv daws thiaj li pom zoo hais tias lawv yuav muab txoj kev cai uas txwv tsis pub tub ceev xwm lam tau lam mus tshawb tib neeg yam uas tsis tau raug kev raug cai thiab uas txwv tsis pub lam tau lam mus txhom tib neeg thiab tsis pub lawv mus tshawb tib neeg lub vaj lub tsev, tus tswv tsev tsis tau raug kev nruab ib ntus. Txoj kev cai ntawm no cov nom tswv El Salvador lawv pom zoo hais tias yuav siv los li 30 hnub. Thaum cov tub ceev xwm ntawm no tsis muaj txoj kev cai los khoo lawv lawm, ua rau lawv muaj zog heev thiab lawv muaj power li Meskas hais. Nyob rau thawj 30 hnub kiag xwb, cov tub ceev xwm ntawm no muaj peev xwm txhom tau 13,000 tus tib neeg. Wow, ntau tiag tiag li os. Txoj kev cai ntawm no cov nom tswv El Salvador lawv sawv daws pom zoo hais tias tsuas yog yuav siv li 30 hnub xwb. Tab sis koj puas paub hais tias tom qab 30 hnub cov nom tswv El Salvador lawv rov qab toj txoj kev cai ntawm no ntxiv 30 hnub ntxiv. Tag ntawd ces lawv rov qab toj 30 hnub ntxiv thiab 30 hnub ntxiv los txog niaj hnub niam no lawv yeej tseem muaj txoj kev cai ntawm no. Nyob rau lub sij hawm tam sim no kiag xwb cov nom tswv El Salvador lawv twb txhom yuav muaj txog 80,000 tus tib neeg lawm. Los rau niaj hnub niam no lub teb chaws El Salvador ntawm no nws muaj kev safe dua thaum ub lawm.